Diphu KASA pathu aklam along nithom apharman kapadopon Bharatiya Janata Party Karbi Anglong District Committee rat chari asong atum kedo kedam pen danglok song along keklem kedam nangji aputhak seke kipi amei kedamtang Matijong niphai phli arni mesen pen pajutpon tanglo. Karbi Anglong angkangpi along kechengsi BJP rat chari asong atum kemesen pen keklem kedamji aphan pura BJP District Committee pen danglok, Mondol Morcha pen danglok, CEM, EM, MAC lapen MLA kadokave bang 206 armu atum chingrumsi song along keklem kedam nangji aputhak nithom apharman Diphu KASA pathu aklam along seke kachipi amei padopon. Bangso seke kipi amei along Karbi Anglong angkang district arlo BJP rat chari asong along kedo-an aro arim atum jasemet India a Prime Minister Narendra Modi keduk kelak arat atum aphan kelang kapangbarpon lapen BJP rat chari asong atum aphur kimo do-an aphuthaksi bangso nithom amei along chethan chimum padoponlo. Lapen anparta Karbi Anglong arlo kedo-an constituency along kachingthur amo kangthurponji aphansi chethan chimum padopon pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ningjepon. জনতা পাৰ্টি তিনিদিন কাৰ্যসূচী এটা training camp ইয়াত হৈছে। আজি অন্তিম দিন, আজি শেষ হৈ গ'ল। দলৰ যিটো নীতি নিয়ম আৰু পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকত, BPL ফেমিলিবিলাকক সহায় কৰা আঁচনিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ ইতিহাস, সেই গোটেইখিনি কথালৈ তিনিদিন কাৰ্যসূচী ট্ৰেইনিং কৰা হৈছে। আৰু লগতে দল, আমাৰ দল যিবিলাকৰ পদ থকা, পদবী থকা, মণ্ডলৰ সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি মৰ্চা আছে, ST মৰ্চা, যুৱ মৰ্চা, মহিলা মৰ্চা, কিষাণ মৰ্চা, মাইনৰিটি মৰ্চা, সেই যিমানখিনি মৰ্চা আছে, তেওঁলোকৰ লগত লৈ যিটো দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকক সহায় কৰা গোটেইখিনি দায়িত্ব, সেই গোটেইখিনি কথা আলাপ আলোচনা কৰি তিনিদিনৰ কাৰ্যসূচী আজি শেষ সম্পূৰ্ণ হৈছে। লগতে কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাকৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কাম হৈছে, সেই গোটেইখিনিও যে আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কথাও আলোচনা কৰিছে। এই গোটেইখিনি আলোচনা কৰি আজি ট্ৰেইনিংটো ইমানতে সম্পূৰ্ণ হৈছে। Halapu BJP Karbi Anglong District Committee amaiphu Dhonsing Teron pen kaningjepon ateng ke BJP rat chari asong kedo-an klembang atum keklem kedam kemesenji aphan nithom apharman seke kipi mesen pen pachunpon longlo. Lapen bangso seke kipi amei along thanbang atum an setame vanglo. Lapen kapajutsi amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang setame nangchetongdun pusi ningje. Kon dolo. Si mondol, 17ta mondol do. President atum an hanglo. Atta morcha do, district morcha officer an hanglo. Pen body bang orsetlo. Pen all elected MAC, MLA, MP atum tanglo. Pen pini abang ke kejut arni lo. Si program ta jutlo. Lasi nelitum dak abang ke Bharatiya Janata Party itihas lapen bikas, byakti bikas, Antyodaya lahai aputhak itum son krepho aso topic do. Te BJP atum keklem pon nang aron ajutang moka kadokave itum pini chethan pon. Si kechengsi abang mutha tangthanlo, te 2 tarik pensi chenglo, tarik 2 arni pensi Juni sanglo, Juni nithom arni abang. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.